Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i ken-ittawḍen si Transworld Radio Monte Carlo. La slama-nwen. Iḍ-agi, tikli lmumen. Kunwi izedɣen deg tudrin anida kul yiwen issen lǧar-is, ad tissnem gar-awen yiwen uqcic neɣ teqcict iruḥen ɣer temdint i wakken ara iɣer, ad iffeɣ d ṭṭbib neɣ d ccix. Mi ara yeǧǧ axxam n baba-s, aqcic-nni d bu nniya, ur ijerreb ara ddunit. Lameɛna deffir kra iseggasen, imi ikemmel leqraya, ad d-yuɣal s axxam-is ibeddel merra. Tura imi yeɣra, yesɛa lekwaɣeḍ, izux. Ur yettemlɛiw ara s lǧiran-is yellan d igellilen. Ur yettɣimi ara deg tajmaɛt s yirgazen nniḍen ur neɣri ara, axaṭer yeḥseb iman-is nnig-sen. Argaz-nni icuf s zzux. Medden ur ḥemmlen ara imzuxxiyen, iḥesben iman-nsen axir n wiyeḍ. Lameɛna Ṛebbi mačči kan ur ten-iḥemmel ara, ittwakteb win ittzuxxun deg wul-is, ikreh-it Ṛebbi. Acu ɣef ara izuxx bunadem zdat lxalq-is? Ɛni mačči d Ṛebbi i s-ifkan lɛaqel, lfehma, i wakken ara yerbeḥ deg ddunit? Ṛebbi yettxalaf imzuxxiyen, lameɛna yettak nneɛma i yigad yettanzen. Zik yella yiwen uqcic n 16 n sna deg leɛmer-is, yuɣal d agellid n tmurt-is deg umkan n baba-s. Aqcic-nni s nniya-s ur yessin ara ad yeḥkem ɣef lǧens-is. Ɣef wayagi iqelleb wudem n Ṛebbi, issefreḥ-it, imi yedda yid-s s wanuz s ṭṭaɛa. Ṛebbi iburek-it akken ittkel aqcic-nni fell-as. Lameɛna deffir kra iseggasen, isem-is yuɣal mechur deg ddunit, imi yeḥkem s leɛqel. Dɣa cwiya bcwiya ittu Ṛebbi, ittkel f iman-is d tazmert-is. Ittwakteb fell-as Ṛebbi iɛawen-it s leɛǧeb, armi iǧehhed. Lameɛna akken iǧehhed agellid-nni, iǧehhed deg iman-is, ul-is ittwarfed s zzux, idneb. Dɣa Ṛebbi issanez-it, ikkes-as lbaraka, yewwet-it s lberṣ i t-yenṭḍen armi d asmi yemmut. Si zik ɣer tura, wid yesɛalayen iman-nsen s zzux zdat Ṛebbi, ikreh-iten, iɛaqeb-iten. D Cciṭan ay d amezwaru i yesɛalayen iman-is zdat Ṛebbi, lameɛna yeɣli. Yettwakteb: "Amek i d-teɣliḍ ɣer lqaɛa, ay itri ilemɛen, mmi-s n lefjer? Kečč yeqqaren deg wul-ik, ad aliɣ ɣer igenni, ad refdeɣ lkursi-inu sennig yitran n Ṛebbi. Ad qqimeɣ ɣef udrar n tejmaɛt deg yixfawen n lǧuf, ad iliɣ am Ṛebbi ttɛala. Aql-ak tṣubbeḍ ɣer lǧehnama di lqaɛa n umruj," i d-yenna Ṛebbi. Deg wass-nni, Cciṭan yuɣal d aɛdaw n Ṛebbi, yesseɣlayen at ddunit. Nnig akk iḥemmel s tiḥila-s ad yesseɣli wid ittusemman d lmumnin n Ṛebbi. Acḥal d abrid mačči s ddnub ameqqran i ten-yesseɣlay, lameɛna s zzux. Ad yessekcem deg wul n lmumen ixemmimen n zzux, armi yeḥseb iman-is axir wid i s-d-izzin. Dɣa Ṛebbi ur yezmir ara seg wass-nni ad t-ibarek, ad t-yerr d lbaraka i wiyeḍ. Iwakken ara nefhem acu d zzux-agi i yessekcem Cciṭan deg wul n lmumnin, Sidna Ɛisa yefka-aɣ-d lmital deg Inǧil. Kunwi yesɛan tektabt n Inǧil, ad tafem lmital-nni deg Luqa, tasuret 18, laya 10. Luqa, tasuret 18, laya 10. Ataya ihi sin irgazen ulin ɣer lǧameɛ n Bit Lmuqeddes ad ẓallen. Yiwen d bu ddin, wayeḍ d amekkas. Bu ddin-nni d amzuxxi, ɛlaxaṭer yeḥseb mi yetbeɛ leɛwayed n ddin yessefraḥ Ṛebbi, illa nnig wiyeḍ. Dinna deg lǧameɛ iẓul Ṛebbi: "Cekkreɣ-k imi ur lliɣ ara am imdanen nniḍen, ilan d ixeṭṭafen, d arraw leḥram, neɣ am umekkas-agi. Nekk, aql-iyi ur yuɣ wara. Ttuẓumeɣ sin iberdan i ddurt, ttakeɣ lɛacur lfayda-w irkul." Ɛni mačči akka i yella lḥal s waṭas medden itebɛen ddin? Ḥesben iman-nsen axir n wiyeḍ ur netbeɛ ara ddin, lameɛna Ṛebbi ur yettwali ara ayen ibanen deg berra. Yettwali lbaḍnat n wul. Issen zzux yettilin deg wul n win yettẓallan akken i s zzux, ad yeḥkem fell-as. Acḥal Acḥal i yeshel diɣen i wid iǧǧan leɛwayed n ddin ad tebɛen Sidna Ɛisa, ad uɣalen d imzuxxiyen deg wayagi. Llan wid iḥesben mi ara d-uɣalen d imasiḥiyen, uɣalen sivilizin tura, mačči am zik. Tura imi tebɛen Sidna Ɛisa, llan am Iṛumiyen, dɣa ugin ad hedṛen s tameslayt-nsen, tettun lwaldin-nsen, ttruḥun mebɛid ɣef yixxamen-nsen, ad uɣalen tura d wid issivilizin, alaxaṭer ttusemman d imasiḥiyen. Aytmaten d yessetma itebɛen Sidna Ɛisa, mačči akka i yebɣa Ssid-nwen. Sɛut deg-wen axemmem i yesɛa netta, ulama ila d ṣṣifa Ṛebbi. Issanez iman-is, irra iman-is d lmital n bunadem. Irra iman-is d amedwaɛ armi d lmut n ṣṣalib. Ulama ila d asaɛi, yuɣal d igellil ɣef ddemma-nneɣ. Acuɣef? Iwakken nukni itteklen fell-as, ad nɣennu s tigellilt-is netta. Daymi i t-yerfeɛ Ṛebbi, ifka-yas isem ilan nnig akk ismawen nniḍen. D win i yesɛalay Ṛebbi i yettubarken s lbaraka tameqqrant. Aytmaten d yessetma, ma tufam Sidna Ɛisa d ameslak-nwen dinna deg tudrin n Leqbayel, ur rewwlet ara ɣef temdinin ad tsivilizim, akken qqaren. Aqeddac ur yelli ara nnig Ssid-is. Sidna Ɛisa yessanez iman-is iwakken ara yuɣal d lbaraka i wiyaḍ. Issuter-iken ad txedmem kifkif. Iḥwaǧ-iken dinna anida i ken-isers, ad tzedɣem mačči s zzux, lameɛna s wanuz am wid i ken-d-izzin, ad tilim d lmital lɛali, d lmelḥ, d tafat, ad tceɛceɛem deg ṭṭlam iwakken ara ẓren medden lxilaf, ad ḥemmlen Ṛebbi. Ur ttqellibet ara ad ken-skaddben medden, ad ken-ḥesben tessivilizim, lameɛna qelbet lɛaḍima Ṛebbi iḥemmlen wid yettanzen. Amasiḥi ittzuxxun s ṛṛuḥ-is, ur izmir ara ad ifhem abrid n Ṛebbi akken ilaq, alaxaṭer isderɣel-it zzux. Yerna mačči d Ssid-is i iɛebbed, Sidna Ɛisa, lameɛna iɛebbed iman-is. Sidna Ɛisa zik yeḥkem ɣef at ddin ixeddmen lecɣal-nsen iwakken ad ten-walin medden. Ḥemmlen amkan amezwaru d sslam deg imukan n leswaq. Ḥemmlen ad asen-qqaren medden ccix. Sidna Ɛisa yenna-yasen i wid i t-itebɛen lweqt-nni: "Kunwi ur ttusemmit ara ccix, imi yiwen kan i yellan d amḍebber-nwen, kunwi irkul d atmaten. Win ilan d ameqqran gar-awen ad yili d aqeddac-nwen, win ara yesseɛlayen iman-is ad ittwanez, win ara yessanzen iman-is ad t-yesseɛli Ṛebbi." Amasiḥi idderɣlen s zzux, lxaṭer ittwaxtar ad yili d aqerruy di tajmaɛt. Amek ara yefhem lektub? Amek ara yeddu di lemɛacra d Ssid-is? Amek ara yili d lmital lɛali i wiyaḍ ad ten-iseḥfeḍ? Nekni s lmumnin n Sidna Ɛisa, ma nebɣa ad nuɣal d lbaraka i wiyaḍ, ad ten-nessefhem lmaḥiba n Lmasiḥ, issefk ad nessanez iman-nneɣ. Ayagi ur yeshil ara. Ad aɣ-ḥeqren medden. Lameɛna yelzem-aɣ ad necfu belli Lmasiḥ Ssid-nneɣ yusa-d mačči iwakken ara qeddcen fell-as, lameɛna iwakken ara iqeddec, ad isebbel tudert-is d lfedi i waṭas. Akkagni ihi, ula d kunwi, d nekni s lmumnin n Sidna Ɛisa, win yebɣan ad yili d ameqqran gar-awen, ad yili d axdim. Sidna Ɛisa yessiwel-aɣ-d nekni i t-itebɛen s wul, ad nsebbel iman-nneɣ, akken i isebbel iman-is fell-nneɣ. Iqqar-aɣ-d: "Win yufan tudert-is, ad as-truḥ. Lameɛna win iwumi ara truḥ tudert-is ɣef ddemma-w, ad tt-yaf." Tudert-iw a Sidi Ṛebbi, ha-tt deg ufus-ik ṣafut merra. Ɣer tin umsellek ad temcabi, lliɣ inek tura tura. Sliɣ i ṣṣut-ik i d-innan, d nekk a mmi, ur ttagad ara. Tikli d tikli iṣaḥan, lliɣ inek tura tura. Deg ddunit, win yettuɣalen d ameqqran, win yettwassnen, imechuren, d win i yesseɛlayen iman-is, win ixeddmen s lǧehd-is irkul, s leɛqel-is irkul. Win yerbaḥen, d win i iḥercen f iman-is. Lameɛna deg ddula Ṛebbi, win ara yilin d ameqqran zdat-s, d win isellmen iman-is i Ṛebbi ad ixdem ayen i yebɣa netta. Ayagi ur yeshil ara. Acḥal d abrid win isellmen iman-is i Ṛebbi akkenni, amezwaru Ṛebbi ad t-isanez, ad t-sneḥcamen medden alaxaṭer ḥeqren-t, ad t-ɛefsen, ad t-qehren. Lameɛna win ijerrben aqehhar-nni, ulac zzux deg-s, yerna argaz-nni ittwaḥseb d aḥeqqi zdat Ṛebbi. Ma yella win ittḥessisen iḍ-agi, ibɣan s wul-is irkul ad iɛjeb i Ṛebbi, ad iddu yid-s s wanuz, yelzem-as ad icfu ayen ittwaketben deg wawal Ṛebbi. Walit, ay atmaten, gar-awen ittusawlen, ur llin la aṭas iɛeqliyen s leḥsab n bunadem, la aṭas n wid izemren, wala aṭas n ccerfa. Lameɛna Ṛebbi ixtar leḥwayeǧ timeslubin n ddunit, iwakken ara isneḥcam iɛeqliyen. Ṛebbi ixtar leḥwayeǧ ur nǧehhed ara n ddunit, iwakken ara isneḥcam tid iǧehden. Ṛebbi ixtar leḥwayeǧ icemten deg ddunit, tid ittuḥeqren, tid ur nelli ara. Yis-sent ad yerr d ulac tid ilan, iwakken ula yiwen n lxelq ur ittzuxxu zdat-s. Dɣa yis ay tellam deg Lmasiḥ, i awen-iqqaren kunwi d imasiḥiyen. Yis ay tellam deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win yuɣalen fell-aɣ d leɛqel sɣur Ṛebbi, d lḥeqq, d aqeddes, d lefdi. Lxatima, Sidna Ɛisa ittuɣal i wid i t-iqeblen kullec. Iwakken win ittzuxxun ad izux mačči deg iman-is, lameɛna ad izux deg Ssid-is Lmasiḥ. Zzux, tismin, asgermed d ccek, leḥwayeǧ-agi akk tekksen-as i lmumen n Sidna Ɛisa lefṛaḥ d lehna n wul i yebɣa Ṛebbi ad s-yefk i warraw-is. Iyyaw ad nsuter i Ssid-nneɣ ad ikkes leḥwayeǧ-agi seg wulawen-nneɣ, iwakken ara yettukemmel lefṛaḥ-nneɣ, akken netteddu di lemɛacra yid-s. Kkes irkul ayen illan deg wul-iw, ay amsellek, mkul zzux, lekdeb d urfan, sellek-iyi ula seg ccek. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. A Sidi Ṛebbi, ččar-iyi d tazmert, ččar-iyi s Ṛṛuḥ-inek, imi ad xebbreɣ tudert, ad sfehmeɣ amsellek. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. Ma tketbem-aɣ-d ur tqeblem ara lǧawab, ayagi iḍra alaxaṭer ur nqebbel ara tibratin-nwen. Lameɛna ṣebret, ketbet-aɣ-d tikkelt nniḍen alaxaṭer nesɛa amenni ameqqran ad awen-nɛawen ad tfehmem akteṛ f ubrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ataya ihi lɛelwan-nneɣ ma tebɣam ad yi-tketbem. Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba lexbar n lxir, ssebt i d-iteddun i nnuba am tagi i ttusemman Tikli Lmumen. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo ɣef lmuja talemmast, 205 n mitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. A wen-ibarek Ṛebbi, a ken-yefk tazmert ad tɣelbem asgermed, tismin, ccek d zzux deg ddunit-nwen ddurt-agi zdat-neɣ. Msawa lxir.